Ata first nini mung rok chwngno sakhnari gadi. Ontorai. Ontorai. Nan para no kma para hiya? Nidram. Nidram para. Ta o bo nani nukhung je asik chikcha khe nukmo. Je nang ta o je sara Bharat borso se corona virus twiye lockdown tongmo jora o. Nangni chamung nungmung dole hinkhe chalai tong, hinkhe tonglai tong. Bo je nang nuk chikcha khe nukmo, asik chikcha khe nukmo, watwi jora le watwi rok simo simo se wngkha ne. Hakhe watwi phaikhe watwi phano nokso nainai khe nukhung rok naibo sasti. Nukhung hukhung kwrwi khe yan se yan chang kwrwi khe tong to chaya se tong sio. Hwnkhe? Te tang thangmaya ba oro ma tong ha. Hwnkhe nani ration card rok le tu tong? Brang le kwrwi aini le tongo na. Oh, brang le kwrwi nini khe tongo. Tongo aini. Hwnkhe bini bwsai song le mwtwi thang paimi? Bini bwsai le kaklai thangmi kwrwi. Hwnkhe bini bwsa mwtwi le tong ha? Kenwi tongo bo, bo le kin bo. Oh. Hwnkhe brang le asi nuk chikcha wng tong jamo, chilaima phuru no ma chilai thane. Hwnkhe tabuk je brang chilaio chalaio, hwnkhe tabuk brang chamung nungmung rok mairung maikha rok le brang le tu tongphi? Bo twi tongphiya na. Je chade ang no ke je san pao ade mai, ade ade mai abo chari chari ma tong. Hwnkhe tabuk je bo asi nangni nukhungo asi kwrwi tongmo, thangbo thanglai maya, hinpho hinlai maya, bazar pho thanglai maya, lockdown beparo je mairung maikha pho pai chalai man pho kuno osubida wng tongo tei manwi rok phalai ma pho phalai maya wnglai tongmo bisingo. Tabuk nang nukhungo hwnkhe cholai tongo, abono nini detail khe kaham khe chwngno sakhnari gadi hin. Hakhe bono kwrwi ba khe bo phal chani bwsa maya kamai kasai bo mai thok ya khe ba salami amo khe se ma tong sio. Obo khe nini sai ne? He, jang phai gadi. Bagre ma. Nwng kok thai thani sakhnari gadi. Oh, acha, bong kok pho sajamaya, laphu lachi jao, emon kwrwi pho kwrwi ja, chwng keha Tipra Mothani ye, bodima nukhung no nukya chwng, betha khe bwkha dukho nangha, bwkha dukho nang phuk ma khe mani, chwng mane chini yak o bo khomota bo kwrwi khe, chwng phaing bo kwrwi, sing bo kwrwi khe, rang puisa bo kwrwi khe, borok no rile chari maya, chari maya pho chwng bo chini kok di, jara media nai tonwi rok no chwng phunuknai, amo nai di, borok nukhung le jemon obosta, je bo obosta no naiye, keha pho bono le bwkha o mukdi klaiya, wngmano hinkhe masung kunu yan chini pho kwrwi kha, naidi, songcha nang gas test rok le mai mai? Maya. Gas pho maya ne? Hwnkhe, nini ration card le tu tong? Kwrwi. Ration card pho kwrwi ne? Bwsa khe maksi hinyo? Mangnwi. Mangnwi. Naidi. Bang bono. Nidram para deng khamu bono? Nidram para. Nidram para. Bo Omorpur RD block laio. Nidram para hinma. Brang betha khe dukho se. Naidi. Acha takhu, chwng to keha Tipra Mothani borok se do. Tipra Mothani chwng para para bodi khe berai naio je machaya manwiya to sara Bharat borso se lockdown hiye je corona virus ni twi machaya manwiya wnglai pai tongo. Aro bisingo to bazar pho thanglai maya, manwi rok pho pha chalai maya wng tongmo jora o. Ta o nini nukhungo bwkhe chole tong, nwng sa chwngno sai khna ridi, nini mung rok saya, nini para mung rok saya, nwng chwngno sa khna di. Nini mung kuma sa di. Ai mung khe Niren. Niren. Hwnkhe nini para khe? Nidram Bari. Nidram Bari. Hwnkhe nini nukhung twi sa chwngno sa khna ridi. Ma, nini nukhung ba khe kwrwi ba chwng ba ano yago wng chabo maya khe, khe bini lama pho lamaya khe jotro bala khe kwrwi nai tongmo ba. Hwnkhe ano ma tong ha khe blung tharoni saji chao ma chaha, ma na ha hwnkhe ano ma tong ha khe trek ma mani samung maya khe sa sa nuk rok no ma tong ha khe tei bini hajira thangmo thangmaya khe mairok bo kwrwi khe ba. Hwnkhe nang tini o mai cholai kho tong se ne? Mai kwrwi, tau sajan se kwrwi tong kho. Naidi, takhu rok, bini nukhungo bo thaiplung sungye se brang tini o, bo thaiplung sungye se, bagwi chalai jao. Kuno gas test rok pho kwrwi ne? Ma kwrwi, maya. Naidi, bini nukhungo, akhe se cholai tong jao. Obo nugo naidi. Doka hai se kwrwi, bini nugo. Asini obosta. Doka hai kwrwi ja, bakhe se tongo. Kuno sorkar pho nuk pho maya. Bo. Sorkar pho nuk maya ne? Maya, tei mai phini. Naidi, emon obosta khe tongo. Bodi mano nono, para ni neta rok le phai di nai phai. Para ni neta rok le phai di nai phai. Tei phai nai phai phi nai. Machaya mani bo sa ya ne? Bono pho kwrwi, machaya pho sa, ma pho sa ya, ya khe mero serba, hi sa mano, serba pho khe sebri aje se na bono, basi no, basi no, bo mo hai, hi, hi te moron. Oh. Khe bo abo pho dogai thang lama cha bo pho. Akhe bo chini, bo chwng chanmai pho kisa kisa bo se be aje rok ba. Nokha nto bo sani cha ano. Si cha pho hwnkhe ba khe pai bi thana khe khe to bo. Teibo khe athai bono tau phai aidre. Ajang bai thang khao, tai khao songcha bon ma tong ha. Naidi, thaiphano se khao, oro tai para bro neta rok bo gona kwrwi. Mang pai bekhen pai tong, akhe chini para phung pai tong ma bini aro tre bra neta no dol ching bo bra no sa khnariya, ma sa ya khe. Akhe kwrwi bo sa ya, cha ma cha ya, ma nung ya khe bo thansa phunai kwrwi khe ba. Acha. Naidi, bini bo thaiplung akhe se chama tongo. Thaiplung. Bo rubber akhe male no bithi ram de. Bithi baki bo rajam se bole. Oh, bo to rubber to sa chole tong bazar o. 30 taka rok se hin sa mano kg o. Kg 30 taka se jago, bo lahar rok sa se bo lama. Bo khe tei paimani abo bo 30 taka bo bi painai no kwrwi khe tei pha cha phaimani. Acha, phaidi. Betha khe khatung song se, bo bini nukhungo. Na nukhungo khruksi kabro? Chwng masak tham. Masak tham. Ration card pho kwrwi nini? Hwnkhe chamung nwng bo ta nini bihik song hwnkhe nwng borok khe berai pai tongo ne? Acha, naidi takhuk rok, bini je poribar ni kahini, aswk jora dukho wng tongo. Chwng Tipra Motha wngwi phai nai phaimo betha khe wngkha muktwi kwlaiha. Aphano aswk no salai sinani takhuk. Naidi, bini chamung. Bini chamung tini brang bang sak tham bono no uko khelai chalaijaha. Kunu te uko rok kwrwi. Brang kunu gas tes bo maya, thapa bo hor thwijak ha. Naidi. Bakhe chwng tongjago. Emon gori, bodi mano haste haphangni jaga neta tongnai rok. Naiye bodi mano muktwi kwlaiye. Dano chubamung re mangthung hinwi chwng haste haphangni jaga bo media ni khudi chwng chainai. Je nainai rok bono khapang kha dukho nangye. Bang chamung nangmung no toksa brang no saijo khemai khe betha khe chanai para neta rok. Vote ni somoi rok le, vote ni somoi rok le vote rok le mari kha kene. Mari yo, ma mari ya, ne ma vote ba. Acha. Asina salai sinai kha. Lockdown hiya, mane chalaimung, nunglaimung twi onek birman nanglai tongo. Chwng je tabuk bazar pho thanglai maya, bolongni manwi harok pho phalai maya wngwi tongo. Chini to besibak kwrwi se bangma ba, aboni twiye nini bumung rok, nini para, nini poribar o cholemo aborok chwngno sa sakhnari di. Matang. Nini mungno swkang sadi. Ang khe, aini mung khe Devendra Reang, aini akhe saknari khe matani no pri. Para khe? Para khe Hakchu para. Hwnkhe Hakchu bo ko. Corona virus hinyo. Corona virus hinklai aini bo mchi manu ya cha ang thwina. Matang ero kot o. Hwnkhe deri phaile em o hwnkhe tre mungni le ang maya, bo tre mungni ma bo nuha. Hwnkhe le rangma haya se bosi bosi to mi nui boso kha bo. Ero kot nung ya khe drau ya khe tongmo se. Ma cha pho ma cha ya, kam bo ma ya. Jang jang chung le blung porbo tono bro wng tong mi. Chung le wa tayo bo tayo khe wa bu thak tha khe hajra bu thak tha khe chung le ma chat ma che miya kio mairung sa mayu. Hwnkhe bo 25 kg ma mai tong bo o. Chung le ma che che thwi phini ha le corona virus le ya bu se. Hwnkhe chung ma che ma che chung khe ni nang tong mi. Ai le abo ma che yang kha khe le. Bo bori se ma che khe ani thwi ne ha. Sap kosto ba o. Rangma. Kabu pai ba. Hwnkhe nini bo, obo je nuk rok soi nuk wng tongmo, nung sorkar o, kuno sorkar o nuk rok de mai ha? Maiya. O yapha mai mon khe khe mai pho khe chuhu poribar bangri bangri hiba. Ya je knoi knoi je thuk thang bong bithang ba. Borok no chung rung digi ma tong ha soi nuk bai no ma tongo. Hwnkhe nini ration card rok le kma? Hwnkhe ration card khe Antodoi se. Antodoi no ne? Antodoi se. 15-20 bosor thak ya. Hwnkhe nini je obo nukhungo le khruksi ka bro chanai le? Nukhungo khe pa jona ka tongo. Pa jona ka tongo ne? Nung no kam. Ayuk rok bai ka asto jona ka o. Asto jona. Hwnkhe nung asi asto jona. Sat jona, sat jona, ayuk rok bai. Sat jona. Sat jona ni singyo nani bo chamung nungmung ta o je bazar thanglai maya hinlai maya tongthing yo, kuno para ni neta rok le mairung free rok ma rok le nung le bok de ri phe phe. Mairung free swkang rio, 5 kg khe maio, hwnkhe thawa jia khe maio, ali rok sa chi khe mwtang re ri songba ka khe no le ri ha. Riya pha bo 4 kg dei no, hwnkhe tei bo 25 kg khe mai ha. Mai mole. 25 kg male ration card bai de mai? Ration card bai. Ration card bai. Hwnkhe aro singyo ta o jemon sudu nung maya tongmo khe, sorkar o kuno nuk hur le maya asik ong hana kene. Nuk pho maya, hwnkhe bom chi bo khe, bang to bono to dabil khe ya ba maya. Hingke borok pho si pho siya ba. Tabole bang sorkar nai wansuk, matang chongye rikhe bo maya nai, chongye rikhe maya nai nai. Ani bo bai sono bebohar tongo. Hingke tao se borok se mchi se maya khe bazar kale maya to kaile mchi se thao tongkha. Hajira maya ni rang bo kwrwi khe rang kwrwi manle bo mchi le je phani rok pho riya. Hingke nini asi je sori haya chaya tongmole para ni neta le waisi phai malai nung kok rwsa salai pai. Chwng pho chwng phaiya, abo le tma kok bisi sa bini. Chwng pho chwng sa tongo. Bini keha bo chwng phaiya. Nini sori mo khe mo hiye keha bo jate kene bo kwrwi. Bai ni rang male bini chini si bai no tongo. Acha. Hingke nung je bo asi ini sori rangma chaya rok o to omchi, bazar o thanglai maya, pailai maya tongmo jora subu sung phiya khe vote rema somoi rok le khe nung pho phaidi vote rok renai hinwi aphuru le jai rok khe ta kene. Ma thango abo le tma kok bini sa. Bai bai phaila phai. Bai bai phaila phai o ne. Bai bai phaila phai o. To omchi ni somoi khe bai bai pho phaila phai ya ta ne. Akhe ano ha. Hingke no haste haphani borok no kma hi kok sa incho, je nini asi ta o je sori chaya, mchi rok pai cha maya, nini sas kosto, ong tongmo jora o, vote rema sori le bai bai pho phaila phai phio ne. Nong ta o je nini asi sori chaya ong tongmo jora o, rangma kosto ong tongmo jora o, mchi rok pema hiye bai rok bai phaila phai mkhe ni pho mkha ta sal le srang kha muna kene. Akhe arno abo le. Mchi rok pai ria phi khe ang pho ling nai phung phio. Khe bo sarpoti lingma bai tongnai se. Hingkhe mai mui pho ma chaya. Ba khe kam rok bo maya khe ta o sa mai tongmo khe miya khe o sisa bo o. Abo rok cha tong jao arno. Acha, hingkhe ata asi jora chwng kok salai nom tholai sna. Chwng to kuno no vote sai phai jam ya. Chwng keha Tipra Motha non political, keha chini NGO songsthan se Maharaja Pradyut Kishore Debbarma ni twiphang bai se chwng bo para para berai nai jao, chara machaya manuya wng tongnai rokno. Aphano nungno video camera khe tlang pho, chwng nungno rang puisa le rimaya, rimaya phano chini bo je video camera de mangpli bo mangpli no haste haphang ni jara media tongnai rokno bo bai no chwng borokno kok chainai, kok chaimani sio chini hani je jara Tipra hani mukung bara 12 lokho tongnai rok bo chini mangpli no nukya chini kungthima bara rok asini jora machaya manuya buke tongo. Chwng je vote rilaiye, 70 71 bosor rilaimani sio tong jora o kuno media rok marok kai phone phaiya. Aboni mano se chwng hani borokno phunuknai. Amoni ata chwng nono kok chai mukha se je chini bo video no nukya. Joto haste haphang ni takhuk rok wngkhu rok nukya bini je kok mano khnaya wngkhani muktwi klaima wngthung hinwi chwng ma hinse bono chubama panda o bini mchi rokno koha koni paiye chubalai khe chanai. Amoni abo chubama haste haphang ni jara BJP IPFT neta wngnai rok jara neta elaka neta basi rok bono mchi rok koha koni paiye riphaima wngthung hinwi chwng abo no kok chainai. Bo nini video no bini haste haphang ni joto media kutik chai khe joto haste haphang ni jonogon rok joto no nainai bo nini video no. Amo ye chwng asini jora sai no wngthok lai chane. Naidi. Chwng to keha Tipra Mothani wngye tok para para berai naimse, jara chini borok machaya manuya wng tongwi marokno phaiwi naiphaijamse, malai phaimse. Kuno nangno rimani bo phaiya, rimaya phano chwng bodin khe video camera khe kheye haste haphangni jara media tongnai o pusa rinai. Haste haphangni media tongnai rok bono nukya chini haste haphango chini kok bo primungno jang jang ni jotoni khunjio kainwi man bo se chwng phaio. Nani machaya manuya dukho birma nang tongmo nang bai kokma salaini himse, chwng wngkha keha Tipra Motha rajani Maharaja Pradyut Kishore Debbarma ni twiphang bai se chwng phai naiphaio. Nangni tabuk je sara Bharat borso se corona virus ni twiye lockdown wng tongmo jorao nangni chamung nungmung rok nangni nukhungo wngkhe chole tong nangno bono, chini haste haphangni jara BJP IPFT sorkar wng tongnai rok, borang jut sorkar wng tongmo jorao borang phaiye nang bai kok thaiha thainwi malai de saphaiha chamung nungmung twiye chwngno sa saknari de. Town jora le phaiya. Town jora phaiya chwng, 22 tarik mai, May 22 tarik mai lockdown wngja town jora o 14, 15, 16 ka tha chwng mairung 10 kg sai joke manja o ration o. Tere moha pho manya abo, card o bo mung kwnwi chok, bo amung chingkre ro amung bo aini bihi. Hwnkhe aphik ma tungjao. Chwng joma ma sabriya 10 kg manja, aboni pore mungha pho manya. Swkang waiha saijo manja, mairung sebrwi twi, hwnkhe alu seha, thawa jeha, dailo sapan rok khe sa manja ha, aboni khe manjaya. Tobon jorao samung bo mai thauya, chwng wa tain cha tungjao, dinir din kas khe cha tungjao. Er pore o mphang buthasni rajao. Ma abo bo ma pho kajkormo bo bondo wngkha tha. Khe ba amoni pata sa sa lamai ma chaja tongo bo. Pata bo thang laja maya, gari gura bondo. Thangkhe bazar kamaya bini dura duri bok pai tong mango. Abo bini khua kuni sao bai no krijai thangja maya, tang jora chamung nungmung onek khe kosto wng tongo na khe. Ar khe se wngwi tongo, chini phoki sim le. Bodi khe chwng hukra jagra bo koyek jon neta rok maroi bo sasni bo hukra jagra param bo sanai ha. Sale sao gram saya bo se sio. Ar pho se ta on jora kya o chwngno. Bodi khe khum khobor lajakya. Are mi nang phaijaknai chwng, nang sungjamo chwng thaya thani sai khnaija. Chwng bodi khe mano, khakchangwi tongmi. Onek khe kosto se wng tongha. Arja se. Khe ta o je nani nukhungo asi kisa khe kuno sorkarni ting rok ma rok nale kuno bebosta rok mai di mai phiya chwngno sa saknari de. Abo le manya. Nuk hile ekdom mai khauya. Tao soni ya, o, ang la phaijamo tao, 6 bosor running kajaha, ang bo aini pano la phaijamo. Bini mpha bo thwijaha, sunaroi ma keha tongjao bini takhuk khu, bini tapo kwrwi. Ang keha kosto mosto khe, ang pho Ishwar jathe phamo ba, bini Ishwar bai khe kma jora se jabo mainjaha ba, akhe bo no ma tongjaha ang, ang bo sijao. Khatung chwng wngwi pho manjaya, sorkar o je koyek jon takhuk khu, brang saijo khe khe chasang jora phungjanai. Mungha pho manjaya. Chwngle je tongnai to para o tonga, je kwrwi le kwrwi. Chwngle onek khe chamung nungmung kosto se wngjaya tongo. Saphin bo lachima sa. Are se wngjaya tongo. Sanchu o sa phano khe ma khe ni khna ya khe. Are khe se wngwi tongo. Chwngle tang sajani che, chwngle mui pho kwrwi, bermai pho kwrwi, je mairung le miya khe mainjamo, prai 10 kg, swkang bo 35 kg mairung mainjamo, abo bai se tukhru mukhru chwngle chajai se tongjao, ta on jora o. Hingkhe, ayung bwrwi nwng kok thaya thani saknari gadi. To haste haphango to BJP IPFT jot sorkar ni jora o. Nwng to bursu. Thangbo thangmaya, himbo himaya, o cholong tongjaha. Aro ni singyo, to nini bata je maimon singyo, to bo lockdown mon pore o, nwng mai de mai jaha chwng thaya thani sakna gadi. Maya kho. Maya kho ne? Nini wngkhani birman kauno thaya thani chwng sakna ri gadi. Akam bo hing thang bo borong ma rong mi. Ma kare bazar no ma tong khe ung khe ba bo thorok ya. Thang phi bo khe rang phano phio. Acha, chamung twi, nungmung twi le betha khe de khokchwi tong ha, bo sa saknari de. Khokchwi tong phiya na. Acha, mukhu khe nung saknari gadi, nini nukhungni twi ye je nang poribar o aswk kosto khe cholai lai tongmo, bwsai to saknari ha. Nung saknari gadi je bo nang nukhung rok bo je town jora o, ta o to haste haphang o chwng khnao. Joto jaga se sorkari ni IY nuk mai paio. Nang le abo di ma rwmai phano maya kho de, nani nukhungni saka hini no chwngno saknari gadi. Maya ma, ma pho maya khe no khe, cha kosto tong kosto khe no khe ma tong pai ha. Swkang to wa bo tain chajao. Wa tain chao. Dini din chajao. Ta khe ta tre khe tre se wngha. Ta khe tre khe tre se wana chinta. Kosto wngri kosto khe no nok hu rok bo khe tang bo la maya khe no wngma tong. Hingkhe nani nok bo nang masa thang masa bwrwi ron tonglai jago ne? Ron tongo. Betha khe kosto se, brani dukun. Hingkhe bodi khiye nangno kuno keha si neta rok ba media rok phaiye, haste haphangni neta rok le phaiye, nai phaiye, nangno, nangni khakchangmung ba khe nangno chuba maroni aboni kok rok le sa de khnari phaiya, chwngno sa sa khnari kade. Ehe, abo le saya. Je somoyo vote rok ma rok ma pho khe, jepho ridi, jang se ridi, apatoto o CPM pho, BJP pho, je buno mang mang pho khe bale, ridi ridi. Nuk phom mainai chwng jepho chwng sorkar se wng lagra na, nangno scheme ba jepho rinai hin sao. Wng mai pai pore khe, vote su pai pore khe moha jasai pho kwrwi. Ta on jora o. Akhe se wngwi tongo. Khe chwng pho thangwi saphi khe bo chwngno, borok phai samde khe bo chwngno moha dam bo khe ya. Khe chwng emne no kwrwi, chwng lekha pora pho kwrwi, emne gorib sai pho kaunwi lachima sa wng twi jao. No to bo koto saha. Mairung 10 kg mairung himole. Abo 10 kg ma mairung le kma free de, de naki ration card bai de mai? Ration card huite maio. Oh. Abo rang rini nangya. Oh. Swkang khe waiha twi khok ha 35 kg o 40 taka khe la o. Abo ma yago khe, ne, abo MLA kasai abo free sai jori ha, aboni somoi khe kmami abo twi khukmo rang laya, hinya khe abo kok lai khe account o mainai hinsa ja, chwng le account bo thang laja maya. Abo je swkang 40 taka rimo, abo bo mainai account o hinsa ha. yago 10 kg manja hana ke. Hwnkhe abo ration card bai sini, kuno free ya? Free ya, ration card hoite se. Ration card hoite se mai. Acha, hwnkhe nwng je abo ration card mai tongmo le, abo ration card le nini mungo de tong? Ai mung ya. Bo chini krai amusuni mungo se kho. Oh, na nini je le ration card se, nang khurni le ration card se kwrwi kho ne? Kwrwi ja kho. Oh, aro ration card ni mung le ka kaha? Kaya kho. Ration card pho kaya kho ne? Hwnkhe nwng asi je kaya tongmo, haste haphang ni jara neta tongnai rok no le, nwng abo kok rok le sa de nai ha? Abo kok pho ang samaya, arpho chini keha, chini 6 nong ward ni hiye keha neta no mai chung Asamo no mai ha, abono to ang koi ekbar sa nai ha, arpho mungha pho saijo khe riya. Keha pho burdi pho phrwng ya tong na ke. Bung phono khomatar kwrwi de wng tong abo siya, tong de tong abo siya abo le, chwngno bail khe bo khere ya tong na ke. Acha, betha khe khakchang ha takhuk, nwng je kok samo, nini kok rokno khnaye chwng betha khe bwkhao dukhu nango. Arphono chwng nang bai o je bo khe video camera kheye media ni koktwi bo kokno ang jotono jan jan khunjio, jotoni khunjio chwng kairinai. Arphono chwng nang bai bodi kok sa phano, nangno chwng khoha khonwi phano saijo khe khina maya bo ye, betha khe chini khao pho dukhu nango. Arphono chwng nangno saijo khe maya phano, bo je video ni bisingtwi chwng joto haste haphangni borok rokno bo kokno khnarinai, phunuknai, abo se chini samung le. Amboni chwng bwskango wngkhe khe khe chasinai, chwng je 70 71 bosor vote le rilai hane, vote so rilaima, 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 ta jora o asi sokphaiha. Asi sokphaima jora, ta chini ayung song le thwimani lama se sokphai tongha, ta pho brang sorkari ni kuno nuk pho maya kho, asi khe kosto khe tongo, naidi brang nukhung rok je yanchi rok pla pling thamo, bodima nugo de, masingni jora o khe siyari kwlai singye, siyari simo simo khe, chamo chamo khe, ri hinkrwi, hinkrwi, ti hinkrwi. Kuno tang gas rok le mai de mai? Kuno sorkar gas mai ya? Mainai mainai joma ri phai di hiye, kagoj potro pa, Aadhaar, ration card xerox khe riye rang pho 20 taka ri ha, abo mungha khus khobor kwrwi. De, naidi, akhe chwng pai tongo, bo ayung bwrwi khe to khunji rok bisi khna ta ya, bung kaham khe samaya, abono bini chamari sakna ri ha, amoni bini bihik pho to akheno tongjao, brang betha khe kosto se, amoni haste haphangni jara bo chini video no nukye, kharwi ye chini borokno rajniti dol kheye, rajniti bai asini jora thwngyok ye, masa ya, manu ya, wng tongmano, birman wng tongmo, kuno neta pho phainai phaiya khe sa khe se thwngpai tongo, naidi, bodimano chwng bwskang rok le chini alka burdi rok se chwng chunglaiye, chini je Maharaja Pradyot Kishore je samo chwng thanghani lama jodi se wngmaya hinkhe chwng bwskang rok le kuno tre bodi khe se thangri thangri khe chini je next generation le kwrwi khok khachang thangnai, mui khok thangnai hinkhe chwng le ma chunglai bo ya, nwng le abodima rok no le nini kha rok le kuno samung de tong? Chwng thanghang le mani jora. Tao to chwng thanghang maya khe thangya hin khnao. Thanghang lama o le nwng le kuno support rok de tong? Abodima rok le nwng kuno kok sa, kok chema rok de tong? Chwng sa sakna ridi. Ang ki sanchumo le bono naidi, chwng ake to ang santhok khe eto bisi sikya lekha bo kwrwi ja, ang saja maya, je ang khao ang chinta khe nai naimo khe, chwng khali vote mo se surisu, surisu, surisu. Je rinai, chamung mai khe rinai, khomata mai khe khenai, tamo jora kheya. Are mi bo mairum muha ma chama bai. Tole lockdown khao se, tre khe tre se din, diner din, diner din, chule kamla maiya. Akhe cha kosto tong kosto wngjaya tongmani karon no. Muha chule burdi bo chong ma pho kwrwi ja. Je simainai, rungnai, sinai bo brang bo muha bebosta bo kheri jaya. Hwnkhe bo din khe bale khapang khao simon bai, ta sa de koyek jon bai hiya phio krio. Akhe se wngja tongo. Oh, bodi khe media kamo pho se ta sa di, sakhe nono ma pori ya rok hi skri wa se ne. Akhe skri ya phano sok ma kri wa no skri se skri de song khom se. Mai sa tong ata. Acha, akhe asi jora salai no chwng tholai sna ne. Kok to sakhe kok te kok blang klok ma se, amo e chwng asi jora sai tholai sna. Chwng kha, chwng no chini porichoi khe Tipra Motha. Acha ayung bwrwi, nini mung sa sakna di jono. Lungkati. Lungkati. Hwnkhe nini mung no sakna di takhu. Aini mung khe Melarai Reang. Melarai Reang. Nani para no khe kma para hiya? Bo khe village ni Dirampara. Oh. Post office Kurma Sora, thana Birganj, Amarpur. Acha, acha. Hwnkhe hambai, Kurma Panchayat ni kwlaio, Amarpur RD block ni Nidrambari. Boro jaga o je asi durgom elaka, kuno masa ya manu ya brang, asi raimo raimo khe se tongo, kuno jaga jobi hinkrwi rogo, kuno bolong ni huk tangsa ma bise, amo e chwng khna phio nangno, apo next time chwng kok salai sna, asi jora chwng kok salai ye, mthok lai sna. Hambai.